Ania a klase a barangay daytoy, Tuyang? Awan pay pagsayaatan, met. Ania ngay koma ti pagsayaatan, ket awan met maar-aramidan ni Kapitan. Wen, awan. Adda aya met ngamin. Agpapadada amin nga opisial, nagsasadutda. Imbag pay a idiay kabangibang a barangay, ta madamada nga agiwarwaras iti ayuda kadagiti kabarangayanda. Mapantan sa laengen idiay, Tuyang. Imbag idiay, ta adu ti pagsayaatan nga itedda kadagiti kabarangayanda. Sige, intan. Ipalistak ti naganta. Wen, saan a bale, ta kumparek met laeng diay kapitan idiay. Ay, nagadu ti tulong a maiwaras kadagiti kabarangayantayo, Duma. Ay, ket ipakaammom ngaruden a kadagiti tao tapno ammoda. Ay, ipakaammok a talaga. Ta dakkel a tulong daytoy kadakuada. Ne, da met kumparem a Badong ken kumare Tuyang dagidiay magmagna. Na, ay, ay, ay. Sadino ngata ti papananda? Ay, inka ibaga kadakuada nga adda tulong a maawatda. Ay, wen. Innak ngarud man ibaga. Ay, pare! Pare! Ay! Nay! Pay, Kapitan! Adda papananmi, pare! Oy, Badong, sumardengta man pay, ta denggenta ti ibaga ni Kapitan. Agpalastog laeng dayta. Na. Saanak nga agpalastog, pare. Agal-alak pay ngarud a nangkamat kadakayo. Apay aya ngamin, pare? Ania ti ibagam aya? Umayka inton bigat idiay barangay hall. Ania ngay ti umaymi aramiden idiay? Adda maiwaras nga abono para kadagiti agbangbangkag a kas kenka. Oy, Badong, abono kano. Saan kadi a kasapulam ti abono? Wen, kasapulak. Di umayka. Masapaka, ta sikanto ti umuna idiay pila. Ay, wen a, pare. Umayak. Saanta ngaruden a matuloy idiay papananta, Badong. Na, ay, ipapananyo koma. Ay, kua, agditkami koma, pare. Ngem saanen a. Ta imbagam met nga adda pagsayaatan ditoy barangay. Sakman no awan pagsayaatan ditoy barangay, Mare. Nagkuna kenka nga awan. Inur-uraymi laeng ti isasangpetda. Nagsapa a napan nakipila ni Badongko dita barangay hall. Wen a, ta mapanda alaen diay abono. Ita ket a maiwaras. Ay, Mare. Apay, awan kadi met ti para kadagiti babbaket? Adda a, mabalin kadi aya nga awan? Ay, ket ilistamto met ngaruden a ti naganko. Ay, nakalistan a, Mare. Siak pay ti kunam. Inyun-unak ti naganmo. Ah! Ay, sus! Ay! Thank you, Mare. Thank you. Pakaammoankanto inton maiwaras daydiay a kuarta. Ay, sus! Nagragsakak, Mare. Addanton kuarta! Abono kunam man. Libre pay. Ay na, nagmayatay. Ania ngay? Yawidmon dayta abono a naawatmo, pare. Ay, ket wen a, pare. Ta mapanko man abonoan dagiti mulak a natay. Itulodnakan ni Kuarog. Ta nakaparada met la ti tricycle-na dita igid. Ay, wen man, pare. Ay, nagsayaaten ti kasta nga aramidmo. Kumpareka ngarud. Dika ketdi tulongan, ay. No addanto pay iti maiwaras a tulong, pare, ay ket ammom ti aramidem. Oo! Huwagkang magdanag. Ilistako ang naganmo. Ay, nagmayaten a denggen, pare. Saanka madanagan. Inton umay nga eleksion, sikanto manen ti ibutusanmi ken ni Tuyangko. Saandaka a suksukatan. Diay bangkagko ti pangidiretsuam kaniak, a, Kuarog. Wen, Tata Badong. Mapanko iyabono a dagus daytoy, abono nga intedda. Imbagka pay, ta naikkanka iti abono. Ket sika ngay? Dakayo ti inun-unada. No adda mabati, isu ti bagimi met. Maliagan-anuskayo ngarud. Bareng no adda mabati para kadakami. Addanto pay kano ket itedda a kuarta para kadakami a lallakay. Wow! Lakayak koma met tapno maikkanak met. Ay, dimon arapaapen, Kuarog, a mailista ti naganmo. Dayta ket ti rigatna no kabagiam ti kapitan. Enteng, isingitmo metten a ti naganko kadagiti babbaket a maikkan iti ayuda. Ay, kababain. Ania laengen ti maibaga dagiti tattao? Ay, awan ti maibagada. Nalaing a sumao dagiti kabarangayantayo. Diakto pay inlista ti nagan ni Kuarog. Ay ket, uray sukatamon a ti ilistam a nagan. Maammoandanto latta. Ay, bay-amon ta tulong daytoy para kadagiti kabarangayan. Siakto pay, Mare. Diakto pay maisingit a mailista ti naganko. Ibagbagak ngarud ken ni Enteng nga ilistanak met, ta umayak koma met makipila. Saan kano a mabalin ti kabagian dagiti opisial. Uray maminsan koma laeng. Imbag ni Mari Tuyang a ta adu ti nakalistaan ti naganna. Aya, imbag man. Wen ngarud, isu a nakaragragsak a kanayon. Duadan sa ken ni Pari Badong a nakalista ti naganda. Wen, Mare, pudno dayta. Ay, nagsuertedan nga agassawa. Wen a, sapay koma ngarud a ta agbalinda a nasayaat a bumarangay. Ta nay, amin nga ayuda a tulong ket maawatda. Masapaak met a mapan idiay barangay hall, Badong. Ta apay, ania ti mapanmo aramiden idiay? Ket mapanko met awaten diay ayudami a babbaket, a. Sige, mapanka. Ta sumarunokami met a lallakay. Kitaem man dayta, Badong. Nakaawatka iti libre nga abono. Addanto pay gayam sumaruno a maawatmo. Ay, ket sikan a ti kumpare ti kapitan. Sige, innakon. Diak kayat ti maladaw. Gumatangkanto met ngaruden ti naimas a sidaenta. Wait! No kasta, naawatmon ti ayudam, Mare? Ay, wen, Mare. Ay, unayen a nagpudot ti panawen. Na, na. Ay, sus. Saan met a paypay ti inruarmo dita shoulder bag mo, Mare? Kuarta metten a sagsasangaribu ti ipaypaypaymo. Ay na, diak naitugot diay paypayko, Mare. Isu a daytoy laengen kuarta a sagsasangaribu ti pagpaypayko. Na. Ay! Nagmayaten, nagpresko gayam a pagpaypay ti kuarta. Ay, imbagka man, ta adda sagsasangaribu a pagpaypaypaymo. Apay, saanka naikkan? Ay, ania ngay ti maawatko? Ket saan kano met a mabalin ti kabagian dagiti opisial a mailista. Ay, mabiit laeng ngarud. Ta paypayanka met babaen toy kuartak. Tapno mariknam met ti mapaypayan iti kuarta. Ay, ay na. Ay, nagpresko nga agpayso. Ay, mayat ti rikna ania, Mare. Wen ngarud, Mare. Urayak la mabang-aran a mapaypayan iti kuarta. Na. Mala ngarud, panawankan, Mare, ta mapanak gumatang iti naimas a sidaenmi ken ni Badongko. La, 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 la. Ania ti gatangem, Mare? Kita-kitaem met laeng dagiti lakok, saka kanta a kanta. Ay, agurayka, Mare. Agkitkitaak iti gatangek a sidaenmi ken ni Badongko. La, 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 la. Adda karne a lakok. Ania ti kayatmo? Karne ti manok wenno karne ti baboy? Diay nangina ti kayatko a gatangen, Mare. Ket nangina dagidiay. No kayatmo a ket ipanginak pay para kenka. Ammok met nga adu ti kuartam ita, ta kaaw-awatmo diay ayudam. Ay, Mare, kaanonto man ngatan a maawatko diay sumaruno nga ayuda? Naa, kaaw-awatmo laeng dayta kuartam? Ita, Damdamagem manen no kaano ti sumaruno. Pakaammoannakto a, Mare, tapno masapaakto manen a mapan makipila. Kitaem met dagiti mulak a nateng a, pare. Naabunuan, pare. Nagbiit a dimmakkel a. Ay, ket wen a, naglalangtoda pay ketdi a. Jesus, aglakokan iti adu a nateng iti mabiit, pare. Wen, pare, sapay nangina ita ti nateng. Adunto ngarud ti kuartam a. Ayan, pare, ta inton makalakoak, ilibreka. Saanen. Igatangmo laengen iti kasapulanyo ken ni Mare Tuyang. Libreka iti ice cream, pare. Apay, dimo kayat? Ay, imbag pay ni Mare Tuyang, ta mapanna manen awaten diay ayudana. Wen ngarud, Mare, kalablabasna itay ditoy tersina. Kaano laeng idi naawatna diay immuna nga ayudada? Idi laeng napalabas a lawas sa met daydiay, Mare. Ita, adda manen. Ket sumarunonto met a mapan makipila ni Ka Badong. Ay, adda met para kenkuana? Wen, Mare, agpadada. Ay, datao, awan pay a pulos ti naawat. Ay, ket bay-amon a, Mare. Ta para met iti pagsayaatanda dayta. Chief, napaayabandatayo ni Kapitan. Ta apay kano? Amangan no ikkandatayo met iti ayuda. Uy, nagmayaten ngay no kasta. Nabayagtayo nga inur-uray dayta. No sige, intayo ngaruden, kakadua. Chief, damagem man ken ni Kapitan no apay a ditoy kapitpitak a kalsada ti pagmimitingantayo. Sige, ta damagek. Saanyon a damagen ta nangngegko. Ha? Ay, kunak no tulengkan, Angkel. Ditoy kapitpitak a kalsada ti pagmimitingantayo, ta ipakitak a nasken nga agtitinnulongtayo tapno masemento ti kalsada. Mano ngay ti sueldo? Awan ti sueldo. Ay, awan ti sueldo. Apay ngay? Tulongtayo ngarud iti barangay. Aw, nangngegyo. Tulongtayo kano iti barangay. Dayta la sueldo ti paglainganyo. Saan a bale, ta addanto siguro kabarangayantayo a tumulong kadatayo. No adda maayabantayo, a. Adda ni Tata Badong. Alisto daydiay a tumulong. Ket no nagalisto nga umawat iti ayuda, di alisto met a tumulong. Wen, ammok, kagapgapum a naglako iti nateng. Kasanom nga ammo, Mare? Ken rumrummuar dita bulsam dayta naglakuam. Kitaem man. Dayta man ti 1,000 dita bulsam, nay. Ay, wen ania. Ay, naglokon daytoy a 1,000. Na, adu ti kuartam ita. Igatangam man met iti merienda dagiti agtrabtrabaho dita kalsada a tanod. Ay, agtrabtrabaho dagidiay nalabsak dita kalsada, Mare. Wen ngarud, ni Kuarog ken dagiti tanodna dagita. Simsimintuenda diay kapitpitak a kalsada. Ay, ket makaammo metten a ni Pare Enteng a mangpamerienda kadakuada. Amangan no kayatmo ti tumulong. Ngamin, kasapulanda ti kanayonan nga agtrabaho. Ania? Siak? Tumulong? Ay, pakpakawan, Mare. Diak masango. Bassit laeng met diay nasken a simintuenda. Tapno saanen a napitak dayta kalsada a pagnaantayo. Awan bibiangko dita a kalsada. Nagadu dita nga agtrabaho. Apay a siak pay laeng nga? Pare, naimbag a bigatmo. Adda papanak, pare. Isu gayam a nakasukatka. Pare, no adda orasmo, umaykanto met tumulong nga agtrabaho iti kalsadatayo, wen? Awan orasko, pare. Nagadu dagiti tanod a pagtrabahuan. Uray one day laeng. Awan ngarud orasko, pare. Na. Uray maysa nga aldaw wenno maysa laeng a minuto. Awan. ibagbagam, Mare? Diak nangngeg. Ikap, kunak, Mare. Tumulongkanto met nga agikap ditoy puroktayo inton bigat. Diak ammo dayta nga ibagbagam. Aglinistayo ditoy purok. Ay, adda papanak, Mare. Dakayonto laengen. Maysa laeng met nga aldaw. Paglinisennak ketdin. Kitaem man dagitoy kuko. Wen a, ammok a naka-cutex ka. Sabagay, kababain nga agpayso nga agliniska. Ngem idi panagdadawat iti ayuda, nakaal-alistoka. Ita ta kiddawenmi ti tulongmo ditoy barangay, dimo kayat ti tumulong? Apay ngay, pare? Ta di met inlista ti naganko kadagiti umawat iti libre a binnay. Ay, unayka metten, pare. Agkumpareta pay met. Dagiti metten dadduma ti mailista, a. Kayatmo sika lattan. Madi, a. Ania? Ay, adda pabpaboram, a, pare. Idi kidkiddawek ti bassit a tulongmo ditoy barangay, dimo kayat ti tumulong. Dagiti metten timmulong idi a ti ilista. Dagiti ayabam umay a dagus nga awan reklamoda. Yun ang dapat ilista, pare. Nakalinian dagiti umawat iti ayuda idiay barangay hall, Badong. Ket mapanta, ket awan met naganta. Saandata metten nga inlista. Mapantan sa agreklamo. Agungetta, kayatmo? Ania? Ay, kababain, Tuyang. Mapanka ketdin agrekla-reklamo. Ket pudno met diay kuna ni Parinta. Apay, ania ti kunana kenka? Idi panagaala iti ayuda, nakaal-alistota. Ngem idi kasapulanda iti tulongta, saanta a pulos a timmulong. Wen a, ta ka-cute-cutexko idiay. Adda met rasonko. Sika a ti awan rasonna. Isu a saan a nasayaat daydiay nga inaramidta, Tuyang. Rumbeng a timmulongta met koma ditoy barangay. Ala, inton maminsanton nga agpaayabda a tumulongta.